Ignition, liftoff. Stage 1 propulsion is nominal. Saludat a totus, oi si bollu contai de su satelliti Euclid, poita ariseru fiat una una die de importu po po sa cosmologia e po s'astrofisica poita eus sparau in in s'ispatziu, in su celu custu satelliti chi ddi nant Euclid, chi est unu satelliti chi at a istudiai is segretus de s'universu. Est de importu poita custu satelliti at a castiai galassias, is muntonis de galassias atesu meda in s'ispatziu, chi cumenti scieus 'olit nai atesu meda in su tempus. Eus a biri, gràtzias a custu satelliti, sa luxi chi nci arribat de miliardus de galassias chi funt fintzas a dexi miliardus de annus luxi de innoi. E duncas isperaus de scoberri unu muntoni 'e cosas a suba de su chi su chi in inglesu ddi nant dark matter and dark energy, materia oscura e energia oscura in italianu, in sardu ddi nant materia ghiana o energia ghiana, a su mancu custu est su chi is nominis chi Matteo Tuveri in su liburu cosa sua dd'at postu a custus a custus fenomenus. S'energia oscura, s'energia ghiana dd'eus giai biu ita est in in unu video fatu cun su cun su professori Mariano Cadoni de s'Universidadi de Casteddu, de materia ghiana, de materia oscura no nd'eus chistionau giai, ma nd'eus a chistionai in unu video chi apu a carrigai in su tempus benidori. In s'interis, chi teneis calincuna pregunta a suba de de custus fenomenus, de custas trassas de materia e de energia stranixeddas meda poita no bogant a fora luxi duncas funt funt scuras no dda podeus biri, chi teneis calincuna pregunta faimidda in unu commentu poita apu a arrespundi cun unu atru contixeddu. Atras bortas.